Lak lo ma. Nangchethok lo. Nangba. Abhi to kechopo. Na chonghu jok lo lagi. La ningve han ave to ok churi pon lo longle longle ok bang anta. Longle det krai te mati. Jo. Jo, hai. Sok ta jo lahai jon ta rot ni lo jo. Non itum ke bang ke di family, jo dak rit along si vang jo, ik tum arit along, ingki an nangkevai jo. Khangra si chevan na jo ni tangki an nevai dun po jo. Uf, kacharleng ni kacharleng. Pia, ingki thera. Jo. Lo jo vai bun po, lake pu kevai lok lo jo. Charleng pik jo adim ta. Jo, lake vai lok lo. Pu bang so. Jo, non abang ke, son la papeng thulo jo, papeng mane, son rot konet et lo ya. Jo, lason angki ta dopik jo. Jo. Labang ke habit angki lo de, ingki ok son lo, lata ingki therak to lani. Ya, ya, habit. O, ini pangreng pen kececek. Dak pondet pura tu hentak. Ha hem pato donat. Tengthong an ta kepleng lo jo. Kena an jang pon sa khangra ke. Komat ma lo ingki ok kecho ke comment along than tha de ho family ho. Ita ingki ok kecho der me ke mala si jo ang ta hin kok. Non abang ke khangra along thap chalo jo. Lasi kethap lo jo. Abang ke rot tang. Ane ke order dim avi dere ho. Ke order dim bu chorlo lo sing ke ane. Thek ching dalo. Ingki an chorlo ma anta ma bi dere ma da. Bi de no. Kon to ne thapi ne de lake ne lo khangra pon nangpo ke. Non bang kedam thupo jo family. Oh, lake khangra nanghor tan lo. Ardi ma? Ardi de, arjang pi. Pon un-e rem cha. Tovar si ko jo, tovar heno tan jo. Oh, pen lo dam pada ke. Lake thengbon dopik jo. Bang arit anta lake de hon chom arit ali ya. Ta bang ave phere chingki mi o kilik pon lo thengbon ta. Ho la nang hong hi o dam elo. Lak lo ma. Nangchethok lo. Thok sa lo. Thengba. Abhi to kechopo. Non abang ke la lo jo ponpo. Ho, lapu jo ho, kevai dam e. Ya. Kong kanghor ya. Khai di pen rok ya. Cha. Lapen khangra kanghor theklong le pelang de family, non first time lo jo, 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 jo. Kudu bi halak de paklo nangpo. Hong. Hong ni ma. Ardi ma ardi dia. Arjang lingli. Oh, camera pun nang thau. Tata, tata, bye bye. Ne bala jarong chek ponang putang aja. अभी तो हम जाने वाले हैं उस तरफ। देखो इतना जंगल जंगल। Kacharleng thuke jo, jak thuke charleng pik a. Apa charleng ke charleng pik mandi di ma mun ni chingkoi dumi muni pusi di, laso dak abang ke la pon rong lo jo. Ne bang ke jo, khangra ave pen bang thedun kanglen lo. Oh, रहा है मेरा new house जो। Jo lake Tisrong man. Bang pharlok lo jo. Ba hade hidi long bang soro tang bang hedi. Bolong kom ke-ong he jo. Kerotang bipik anang jo. Uff. Neli keso, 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 keso. Kerot ni tu kejo dak pen lapu. Pen hopa to. Topik. Chim chim. Chim chim. Oh, lake chim chim susu. Na bai ke budut he. Haju sok rot thai lo jo. Ati dong ma kenang le lo jo. Bong hom. Labang ke kedamtang lo jo. Labang ke bitung, labang ke first damlo, labang ke second, labang ke third. Situ jo. Abhi to hem kedamlo jo, labang ke hem damlo jo. Ke anang thon lo mati tik. An ta sok tik lang jo. An ke vai dam mana me jo. Pela. Karang le. Jo lake. Ale, ale. Na, chonghu jok lo lake. La pakendi family, nanglitum labangso a channel along non akimi lang pulote channel aphan subscribe klik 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 tha de ha family. Lapen nanglitum labangso video kelang pen di nang san ning samda di family. Nang lapen share Instagram along nang follow tha. Instagram along nang follow tha tha de ya. Instagram amen ke la YouTube along amen ason lo. Dak pusitame Birbon family pulo, arni ta nangtur pakang lo. Dak pusitame Birbon family pulo. Lapen nanglitum si nelitum aphan nangkachingki nangchethanji nangning hang do, nangkangsam do pulotangte Instagram along message nangpinon family. Neli nang reply phit ko hala dak abang ke. So, ning o-e pin pin support sudah dina. Lapen ke hedi family page along pusitame nanghumri tha, page amen pusitame la YouTube amen ason lo Birbon family pulo, Instagram along ta lo. Nahok sitame lasonsi bilo hedi family. Athema hala abang ke Bir lo mati di, ne abang ke Bon lo mati di, ne ke Birbon family pulo de family. So, support sudah lonang family. Non abang ke hem kedamlo yo, hadi teding ke an vai pi de hajar. Thon nam elo mati di athema. Ore dobang ave koson lo rong hedi. Mane bad news o he. Sitame nangthandetpo rong arleng chipo ma hadak dunji pi alo ke ingke an ri dam bang ave pi alo malasi netum abang ke sok rot chibi kok sitame ingke an vai damsi hari dan thon nam lo jo. Kechui aphan mati di, chuklang pule chepaduk dip te cholong de jima di family hamara si jo. Angklang chibi kak lo. Non abang ke hedi family aro jo, sok rot thupo ingke an sitame vai dam ta mati di jo. Long le alo jo, sok rot thupo lo jo abang ke. Kerot kedang bi pegang lang jo. Lai ning ve han ave to ok churi pon lo longle longle ok bang anta. Longle de chai te mati. Jo. Jo, hai ki. Ada kasi dam. Nan o, pasti am thilang thana ning lo. Dak sa pulang lo masi pa. Yes, dene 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 anta. Dak lo thosi. Dak sa yo ko churi pi. Oh, avi bu. Longle bung jan ta. Bang so ko juk pai de, bang so ko juk. Okay ho. Ai thil lo. Oh, ne pota chila. Thik lo thik lo. Na, mete karno ningve han kori. Oh, ya long alo ya. Si patang put ho kore. Jingbo chechok ma. Oh, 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 oh. Kida, mo kedam thi ye, kaya por lo bo kang. Sana. Ya, aku enam tang bang. Kadang te kau, lang ro kedam saja. Non abang ke ingki-ok abang ke arnu elo jo, beng chet ano. Hanserong pen itumji. Hanserong pen ki, kola ne pharman mana. Mana? Abang ke jo. Kiphi jo. Ne pharman thala abang ke.